Chunnaic mise dealan-dè àlainn na bu tràithe. Mar sin, rinn mi fhèin fear. Tha dealan-dè ceart-chumadail. Tha sin a' ciallachadh gu bheil na h-aon dathan agus na h-aon phàtrain air gach sgiath. Siuthad, nach fheuch thu fhèin ri fear a dhèanamh còmhla rium an-dràsta. Seo na dh'fheumas tu. Pìos cairt-gheal no pàipear, peansail, siosar, peant agus bruisean peant. An toiseach, paisg a' chairt ann an dà leth mar seo, son 's gu bheil e coltach ri leabhar. A-nis, cleachd peansail airson àireamh a trì a dhèanamh mar seo. 'S le taic bho inbheach, geàrr seo a-mach. Seo fear a gheàrr mi a-mach na bu tràithe. Seall, tha cumadh dealain-dè againn. A-nis, feumaidh sinn dathan agus pàtrain nochda a dhèanamh air aon taobh dhe na sgiathan. Cleachdaidh mise peant dearg an toiseach. Spotan dearg. A-nis, spotan buidhe. Agus spotan uaine cuideachd. Agus mu dheireadh, spotan orains. Faodaidh tu dathan sam bith a thogras tu a chleachdadh. Dùin na sgiathan còmhla a-rithist, 's bruth sìos gu math, agus gu faiceallach, fosgail na sgiathan a-mach. Seall cho àlainn 's a tha an dealan-dè. CBeebies.